Witōm wszyskich, witōm wos fest piyknie, witōm wos w sobota w naszym wielkim tygodniowym finale w podsumowaniu listy szlagierōw po ślōnsku z cołkigo tydnia. Zarozki sie ôbejrzymy, jak żeście to głosowali. Tradycyjnie zowdy zaczynōmy ôd kōnkursu. Dzisiŏ tak troszka inaczyj, bo mōmy maj, pokrziwy rosnōm. Z pokrziw sie robi bardzo dobro zupa, bardzo dobro sałatka, bardzo dobry sok, bardzo dobry tyj. Styknie jōm w maju zerwać, bo muszōm być świyże. Jak to zrobić, żeby pokrziwa niy parzyła? No, ôna sam mŏ taki włoski, jak widzicie, jŏ jōm w rynku trzimōm, nic mi ni ma, możecie uwierzyć. Ôna sam mŏ taki włoski. Żeby niy parzyła, to po prostu te włoski trzeba zniszczyć. Abo ich fest mocno podotykać, ône sie wtedy złōmiōm i niy zdōnżōm ôparzyć, abo wrazić do wrawyj wody, wtedy nic ni ma, abo ususzyć, wtedy ich tyż ni ma. Jak widzicie, jŏ te włoski zniszczył, nic mi ni ma. Tu tyż moga, ô, przejechać, nic mi ni ma. To tako ciekawostka. Czymu jŏ ô tym gŏdōm? No bo ludzie przichodzōm, gŏdajōm: „No, panie Polok, wy tak fajnie grocie, mōno by tak przi jakim grillu?” Jŏ gŏdōm: „A tam przi grillu. Przi grillu to kożdy gro, a z pokrziwōm żŏdyn niy gro”. Tōż idźcie sie do lasa, nazbiyrejcie sie pokrziw, zrōbcie sie tyju z pokrziw, tyn tyj sie postŏwcie na stole. Jak ôn fajnie wōm bydzie wōnioł, to bydziecie se siedzieć, popijać tyn tyj i zaglōndać na ślōnske szlagiery. No to terŏzki możymy przechodzić do kōnkursu. Kōnkurs bardzo prosty, to znaczy niy, pokrziwy niy sōm nagrodōm w kōnkursie. Płyty sōm nagrodōm w kōnkursie. Pokrziwa wyciepuja już, płyty sōm, czekajōm. Niy jedna, niy dwie, niy trzi, ino piyńć płyt. Jak ich wygrać? Już gŏdōm. Wysyłejcie SMS-y na numer 724 80. W treści sie wpisuje szlagier, kropka, i pozdrowienia, kere chcecie do nos posłać. Jury wybiero nojfajniejsze i piyńć ôsōb dostŏwŏ te płyty. No to sztartujymy. Wysyłejcie SMS-y na numer 724 80. W treści wpisujymy szlagier, kropka i treść pozdrowień, kere chcecie do nos posłać. Bramka SMS-owŏ sie ôtwiyrŏ, sztartujymy z kōnkursym, zaglōndōmy na miejsce siōdme. Musza wōm pedzieć, tukej i wszyndy, że festy lubia te dugie weekendy. Kej przeca człowiek moc arbajtuje, wartko ôsłabnie i licho sie czuje. Oh, yeah, życie fajne je. Oh, yeah, zaś ôdpoczna sie. Oh, yeah, życie fajne je. Kej pomyśla, że dugi weekend zaczōn sie. A kej ôdpoczniesz se cołki tydziyń, to szwōng dostaniesz, robota idzie. Miesiōnc porobisz, miesiōnc i drugi, a zarŏz po tym zaś je weekend dugi. O ja. Oh, yeah, życie fajne je. Oh, yeah, zaś ôdpoczna sie. Oh, yeah, życie fajne je. Kej pomyśla, że dugi weekend zaczōn sie. I na zegrōdce grilla zrobimy, szlagiermaszyna z płyty puszczymy. Chopy bir pijōm, baby klachajōm, a po zegrōdce bajtle lŏtajōm. O ja. Oh, yeah, życie fajne je. Oh, yeah, zaś ôdpoczna sie. Oh, yeah, życie fajne je. Kej pomyśla, że dugi weekend zaczōn sie. Terŏz posłuchejś, karlus i frela. Przeca niy idzie robić w niedziela. to weźcie te moje godanie. Ôd nierobiyniŏ nic wōm sie niy stanie. Ôni. Oh, yeah, życie fajne je. Oh, yeah, zaś ôdpoczna sie. Oh, yeah, życie fajne je. Hej, pomyśla, że dugi weekend zaczōn sie. Miejsce siōdme za nami, no toż terozki zaglōndōmy na miejsce szōste. Uwaga, uwaga, grōmy. Moi drodzy roztōmili, chcã ôznajmić wszyskim wōm, że nojwiynkszym skarbym świata to mieć wnuczka, dziadkiym być. Jŏ gupioł na jij punkcie takõ małõ blōndyneczka, take słodkie mŏ usteczka, niebieskie ôczynta, a na imiã Karolinka. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Starsi ludzie mi przekozali, co historyjŏ godo nōm, że jŏ niy dziadek, a mōnż babci, ale wcale mi to wadzi. Jŏ żech zawsze woloł dziołszka, a godajōm, że to je błōnd. Niy ma podtrzimaniŏ rodu, a niy wiym, po co jŏ to smola godōm wōm. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Och, Karolciu, Karolinko, niech aniołek stróż cię chroni, byś szczęśliwa była w życiu. Tego życzy tobie dziadzia. I idymy ôczko wyżyj, zaglōndōmy na miejsce piōnte. Miejsce szōste ôd miejsca piōntego dzieli ino pora głosōw. To tak godōm, żeby ftoś niy padoł, że jego głosy sie niy liczōm. Mija kolejny rok twoich dni. Tak jak płynie rzeki nurt. Młodych swych lat wspomnień wciąż. porywa świat, lecz chwil nie wróci czas. Żyj nam przez długie lata, żyj nam do końca świata. Niech Twe marzenia się spełnią, życzymy już dziś. 100 lat niech gra orkiestra, 100 lat niech gra i śpiewa. Ciesz się i zobacz, co jutro przyniesie ci los. Dzieci wyrosły i tworzą własny świat. Tak od wielu, wielu lat. Życzmy ci więc w tym szczególnie pięknym dniu. Niech miłość zagości znów. Żyj nam przez długie lata, żyj nam do końca świata. Niech Twe marzenia się spełnią, życzymy już dziś. 100 lat niech gra orkiestra, 100 lat niech gra i śpiewa. Ciesz się i zobacz, co jutro przyniesie ci los. Choć młodość mija co dnia, ty nie bój się kochać. Poczuj życie i złap chwilę szczęścia, radości bez dna. Żyj nam przez długie lata, żyj nam do końca świata. Niech Twe marzenia się spełnią, życzymy już dziś. 100 lat niech gra orkiestra, 100 lat niech gra i śpiewa. Ciesz się i zobacz, co jutro przyniesie ci los. Ciesz się i zobacz, co jutro przyniesie ci los. No i roztōmili, zbliżōmy sie do podium, zaglōndōmy na miejsce czworte. Uwaga, uwaga, już puszczōmy miejsce czworte, a tam siedzi kto? Zarozki sie przekōnocie. Gdy szczęścia urywa się nić, próbujesz okłamać się sam, że bez niej można żyć. Do świata uśmiecha się twarz, choć dusza rozdarta na pół i zadrę w sercu masz. Choć wspomnień uwolnić się chcesz, ciągle boli, ale wiesz, była piękna, gorzko-słodka, wielka miłość. Przychodzi, kiedy chce, kiedy ją spotkasz, porwie się. Zostanie albo nie, z dnia na dzień dowiesz się. Odchodzi, kiedy chce i powraca na chwilę, dwie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. W miłości nie liczy się czas. Kto kochał prawdziwie, ten wie, na zawsze zmienia nas. Gdy spōnczka rozkwitnie jak kwiat, to trzeba ją chronić jak skarb. A może trwać 100 lat. Jak zniknie, to czegoś ci brak. Kiedy poznasz raz ten smak, gdy cię spotka gorzko-słodka wielka miłość. Przychodzi, kiedy chce, kiedy ją spotkasz, porwie cię. Zostanie albo nie, z dnia na dzień dowiesz się. Odchodzi, kiedy chce i powraca na chwilę, dwie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. Miejsce czwŏrte za nami. My zbliżōmy sie do podium. Terŏzki to je taki ścisły finał. Wlazujymy na podium, zaglōndōmy na miejsce trzeci. Uśmiech jak sam anioł z nieba. Nic mi więcej nie potrzeba. Tracę głowę, wszystkie zmysły. Wskoczył za nią bym do Wisły. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna swym urokiem mnie uwiodła. Zamiast uśmiech, mina sroga, życie wspólne, trudna droga. Z nimfy nic nie pozostało. Duszy wcale nie jest mało. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna swym urokiem mnie uwiodła. Buzia już nie taka miła. Może tylko mi się śniła. Gdzie włos długi, szyk i gracja? znowu trwała ondulacja. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna swym urokiem nie uwiodła. Więc się pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna swym urokiem nie uwiodła. Terozki, roztōmili, na samym środku. Terozki, roztōmili, na podium i zaglōndōmy na tym podium na miejsce drugi. Powiadają ludzie, że jo niebogato. Powiadają ludzie, że jo niebogato. A 4 hektary, a 4 hektary, a 4 hektary zapisoł mi tato. W Rybniku na rynku chopōw rozdowali. W Rybniku na rynku chopōw rozdowali. Nieskoro żech prziszła, nieskoro żech prziszła, nieskoro żech prziszła, starego mi dali. Starego mi dali i kochać go musza. O, starego mi dali i kochać go musza. O Boże, zlituj się, o Boże, zlituj się, zlituj się, o Boże, wyrwej z niego dusza. Jak się nie zlitujesz, to jo sama musza. Jak się nie zlitujesz, to jo sama musza. Wcisna pod pierzyna, wcisna pod pierzyna, pod pierzyna wcisna i dziada udusza. A jak go pochowōm, byda młodōm wdowōm. A jak go pochowōm, byda młodōm wdowōm. Jak mie kiery zechce, jak mie kiery zechce, jak mie kiery zechce, to sie jeszcze wydōm. Wezna se takigo, co mo dużo pola. Wezna se Miejsce drugi za nami, terozki nojważniyjsze, miejsce piyrsze. Miejsce piyrsze to je takie miejsce, kere zdobyło nojwiyncyj waszych głosōw. Jakbyście chcieli, żeby waszo śpiywka była wyżyj, to po prostu głosujcie. Numer znocie: 724 80, w treści sie wpisuje szlagier, kropka i numer teledysku, na kery głosujecie. No i właśnie te głosy zdecydowały, że na miejscu piyrszym je fto? Zarozki sie przekōnocie. Spojrzałem w twoje oczy, zatopiłem się. Twoje rzęsy rzuciły na mej twarzy cień. Nie wiedziałem jeszcze, domyślałem się. Przez tą krótką chwilę już na pewno wiem. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Tak zdarzyła się ta miłość nasza piękna dziś. Nie wierzyłem jeszcze, chciałem dalej solo iść. Zrozumiałem już, że nie wiem dokąd, gdzie. I poczułem, że bez ciebie nie ma mnie. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Kto kieruje naszym losem w świecie tym? I od kogo są zależne nasze wszystkie dni? Ile trzeba tego szczęścia w życiu mieć, aby móc powiedzieć tylko taką rzecz? To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. I tak to wyglōndo te nasze podsumowanie, roztōmili, tak żeście głosowali. Jutro widzymy sie w Szlagierach i Wicach ô tradycyjnyj porze, na kere fest piyknie zapraszōm, a ôd poniedziałku zaś propozycje do listy szlagierōw po ślōnsku. Bydźcie koniecznie z nami, trzimejcie sie, cześć.